Como guest service technician, m'a cuminsa na un compania chikito, cual cu awo mi ta na un compania grandi cual cu ta DV Phoenix. M'a cuminsa como un painter, e engineering department a pidi mi asistencia pa yuda nan den e servicio pa directamente cu guest, cual cu m'a haña esey hopi fascinante y m'a dicidi di sigui den esey. M'a develop mi mes cu hopi training. Ayuda di kompania tambe a yuda mi ku training. I aktualmente mi tin 18 aña den industria di hospitality i 6 aña ku e kompania aktual. I nos ta kontribuyendo grandemente na e industria aki dor di trese satisfakshon na e guest i make sure e guest su estadia ta e mihó ku tin, mihó posibel. Mi konseho ta si bo ke drenta den e industria di hospitalidat bo mester tin un people skills, bo mester ta amabel, bo mester tin semper un smile ku bo i semper pensamentunan positivo. Mi nòmber ta Edmond Kok i ami ta turismo.